Jotana lamsago haino hai ani YouTube channel fighting gang di tesa phai fijao ka nong bagai ketal video tubui ya ang tabok bazaro thangai tongo ka bazar ni gana ono kaisa park tongo aro bui u thangai tong chirai rok inge kisa himna ni hanai aro kisa himui tonglayo inge ang bazaro thangka angka bazar hati rok khaika angka mulai bathai mano angka mulai bathai tubui phaika kabangma bazar hatin tu ka hangai ni bagai nong nai tong di pulang simpai thakjara gang tini khai hangai ni bagai shipping ni latu sanamnai gam bagai ang shipping latu yogi tongo oba haiki kisa sahe no yok khai yogi ang tabu latu sanamnai shipping yogi pai ang tabu sakari thanda ke tonai tabu ka rompe wo yong nai rompe ni latu khanai bagai misi kamdi woi yogia kisa haino kasak haino ungorok hain drop shimna yoi karenai kabul yagla ketika ham tubuh kha ketika ham bo kai ketika ham songnai songmani ulo ang latu sanai norok nugui manai nai tungdi kang oro ketika ham iri dekha jang lo yuo latu rena hanai kachu badam bo yok kisa yang tabu kedai songai tongo kedai song buru kisi hano budu lok taknai shikakai pano rai pano redi kedai rena nangya tiki sasa rena rede kahai keno kedai kaham undi tanggo kedai kaham piri kangkai songani budu frana bela lero haini bagai oba hai kayai tabuk tes khai nini kedai kaham dam songani kha yakho tasha songtunai kaham khaye tabok haino khai tasha ang chek khai nai finai ati kaham dan kha tong kha haipano tasha angna tongko tasha noromongoi tongko iko kang tai kisa toninai tabuk le angkhana katasya ang tabuk kisa check khainai finai obahai khaye aro ketika tes check khaina gangkai obahai ke khaina de gadangka obahai ke iko obahai gangkai iko kagai obahai bathapung sukangka obo ongkha atur ni bagai angka tabuk kan kari woi bisa hano thanda khaye oro shipping ukhlai ang saklobai latos sanamai borok nai tungdi jangan ta shipping ukhlai dikha ketika hamo somjago jarang kacu badap kawari dinai katapu saplo bainai jotana yak bahin kata sapli me ya bela kutung hani bagai kathi ya ba hai ki yak ba chamos obrok bai aba hai ke ma saplo nai kam khai na kotino fulai shipping no ma saplo bai nai obone olase dul nai kisa thanda mania ok shipping ni latun tidati ma dulo
hinggai raksai thangnai kunung ya laksai thangpano kaisa geso box hawi kutung khai mo unok riwoi bodoli mano ang bahagi sekali ini sirabai tongani rogo ko abang haike nawoi dulnai konai nedi kaham ke songjak hinggai korok yang ladu mane ketui no kaham kai songnani nango tangtai kaisa dole phone finai yago charap kainge kisi sa tui nawoi tui fuloi yago tui fuloi obo haike yago nawoi duldi yawo haike nang joto no dul bai jai yang joto no dul bai kha spring ladu hinggai phagi tabok romphe ladu khainai norok nai tongdi nugui manai yang romphe bo haike no ri kha je spring borok ma haike no spring je khaima haike no tabok ang mono phul bai nai joto no romphe no hinggai kisa hano mane asta gangkai chekro koro bahai dul thoikango koti nai hengo haini bagai kisa supuroi mane powder hai khai kisa khaikangkai belai no jawo romphe no kisa gura khaikangkai hinggai ang tabok kisa gura khai hawa haikano saplai tongkha romphe ni ladu gangkai cherai rok to bisi chai mangala tamni ke kisa rago haini bagai keti kaham kisa norom hingkai nango mane bisi keti kaham no songna nangya belai keti kaham kono hongkang romphe ni ladu ragai thango hingkai je siping ni ladu khaima asuk kai keti kaham songna nangya hingkai ang tabuk kisa thanda angmani yolo romphe no bobo haike no nawoi dulnai haiko nugui mangkha na kaisa ang duli phunu kanong no ladu khainani belai no kosto bo tongo hingkai tini je ladu khaimani obo joto no khai complete wngkha romphe ni bo khai paikha spring ni bo khai paikha Paidinggang tabuk ladu rok khai paimani ulo awang siuri tongo awang siri pai ang tabuk
Awang basiri peka hanggang daw pantok baza khai tongo mungsa hanggai oro tongo athuk kotor jat paitu mani hingke bono bo songnai gang tabuk athuk ni bagai baza khainai athuk songna bagai mahai ke sitiro guli pebe hangka athuk serka athoro sirei songnai norok nai tongdi athuk songnai bagang mosla rok fry khai tongo athuk songui peka gang tabuk gangla songnai gangla rok rawi obo haike sui toni peka gang tabuk gangla no songnai hingke songui mani paikha gari oi mai rok chanai eba absang tini ni bagai aswk no wngkha jotono no hambai tei hipi hingrai jotono kaham kwrwng khai tongbai di tei norok ani video no chajak hangkhe like share tei subscribe khaina tapukdi tei gana ni bell icon no press khaina tapukdi norok ani bwskango kwtal kwtal norok ani video no jotono se swkang nukmanani bagui jotono no hambai।